Dhaoine is rud starú le marall go bhfuil míid freistal ar an ísgrúpa seo. Chomáile sin go bhfuil míid ábalta sais forbertaí anmh ar ábhar Gaeilge gochaoine óga. sé tuhann ar an lé an chiad chlúneile ó thaobh an teangade, ó thaobh an cultúrde. Agus ó bheith caint leis an ísgrúpa seo, tá sé de cuairtú ábhar déanta éireann a léiríonn saol na naoine óga chomá. So má éiríonn de fáiste lua ar maidin, bé cúla chathair ann dómh, bé cúla chathair ag tosú ag 6 clog ar maidin agus ag leanúint Ryan sin go dtí 8 clog is títhe lún go domhnach. So cílíonn sé sin go bhfuil ceithre uair cléig déag de ábhar agus de clóracha de dhaoine óga ar fáil inis. Amachchas an táitear olalas a fada fuair ar náis ceantas na príomhpointí ná bhfuil siad a géire gomach ábhar stocha gníomhach, go bhfuil siad ábalta ceangal is stocha cearta bheith go leis agus léirigh siad dúin Gúid sé a géire iad héananig iscin seachas bheith fiochan tar beidir leanaí nuair drámaíocht ó tíre eile. Le go dtí tamid duna obair ar abhrandal de chúla ceir, so go leor obair baint leis ach go mórhar baint le tríal an cainéal a thuairt ar eis go na gasúir, agus an brand a thuairt ar eis go na gasúir, so rinne muid go leor tafa timpeall na tíre go na gasúir agus iad spráí agus a gáirí. So rud mór a bhééis ar cainéal nua cúla chathair ná seirbhís nuachta do dhaoine óga, nuacht cúla chathair agus tuigh muid go bhfuil anspéisiigh daoine óga san méid atá ag tuairlúnt timpplairthú agus timpeall an domhan agus sílam gur áis ionta go bhééis ann do bhúntúirí bunscoile de hisismóirí ach go mhaí daoine óga iad tain anna hanamh as an seirbhís nua freisin. Is mis Aisling agus beag mis mar duine dus an láthairí nua ar nuacht cúla chathair a bheith tasnú ar an darláidí agus bhí an for. Yes, mis Sean mé Kieran agus cosú leisling be na gobar léhéir an gáir nuasa mar ar seoir agus láthirí ar an nuacht de pátí iad ochtas dóigh. So beag sé siúil ceir lás tatan ón mórt go dtíon ine agus beag sé siúil gá ó an aige lé ag amlón agus theitar 5 clog comma agus beag idirscéalta náisiúnta, idirnáisiúnta agus áitiúla ar an glár. So an dúlgsta áingin ná an scéal agus scéalta agus an nóirta dhéana níos éascail op, níos inthice. Is dóling go antáfadach go le seirbhíseán go chuin yoga mar tá sé an i dteangacha eile ar fad a dain i ddíre eile, agus tá sé táfadach go meach sé ag pob na Gaeilge, daoine ógúil Gaeilge acab, go meach sé in an techt ar scéalta nuachta ar bhealach tá éasca hiiscint agus simú agus spéisiúil chóibsan. So an dúshlán is mó stocha atá roiin amach ná nasúla na daoine óga seo a bheálisteach an fiochantarin agus is stocha más dúshlán é is deis é chomá.